Et yo les potos, j'espère que vous allez bien. Pour ma part, je vais bien de chez bien. Attends, Alors, je te rejoins, j'allais cliquer sur Toka Boka. oui, je joue beaucoup à Toka Boka. Donc les amis, aujourd'hui je vais faire une vidéo assez spéciale. Parce que peut-être peut-être ça peut vous aider parce que moi je vais passer et tout. Donc s'il vous plaît, regardez ma vidéo. Je vous en prie. Donc ma vidéo, c'est des avantages d'être premium. Je vais le faire avec ma soeur Lina. J'arrive. Mais je vais arrondir ma taille. Donc c'est parti. Donc premier truc premium, tu peux avoir l'overboard. Assez pratique pour les déplacements. Et moi. Voilà. Ça me fait tellement connexion et serveur. Et c'est... Oh merci. Donc Ouais. regarde. Ah, je te vois. Vous pouvez l'utiliser, c'est très pratique, c'est très bien. Deuxième Alex, avantage. Alex, Non, Axel, t'as oublié? Ah oui, Axel. Elle sait pas parler, elle oublie tout le temps. Après, deuxième avantage. Ah oui, ça c'est vrai, je ne suis pas adoptée. Ils avaient 3 ans. Donc, le deuxième avantage, c'est qu'avec cet avantage, alors, par exemple, on va prendre une voiture au hasard. Je sais, la peu premium. Et je vais montrer des avantages en même temps. Tu peux changer la couleur. Et tu peux mettre le feu. Tu peux enlever les rouges, j'ai pas envie. Ah oui, comme... Hey. Je vais faire ça, mettre la fumée. Ouais, la fumée, ça sert un peu à rien. Ouais, je vais mettre ça. Voilà. C'est montage. Regardez. Pour me déplacer, je vais utiliser ça. Bon, vas-y. Attends. Je vais mettre à 45. Oui, parce que les gars, moi aussi, j'ai acheté des places de vitesse. Bon, moi Vous pouvez prendre l'hélicoptère. J'ai pas envie de prendre l'hélicoptère, j'aime pas trop. Après, on pourrait se faire adopter. Mais j'ai oublié, si vous voulez. À la fin de la vidéo, on se fait adopter. Peut-être, je sais pas. Après, deuxième avantage, quatrième avantage du coup. Non, cinquième avantage. Ouais, non, sixième avantage, je me perds. C'est que. Oh, une premium. Non, je rigole. Vas-y. Ah non, je dois me réaliser. Voilà, j'aime bien le noir. Même si j'aurais voulu prendre le blanc, je prends sa voiture. Bref, après il y a ça. Après il y a ces voitures. Regardez-les. Je vais montrer un peu celle de base que j'aime bien. La moto j'aime bien. Pas monter. Attends, j'ai pas le bec. Voilà, je vais juste pas en monter. Tu vois, voilà. Moto. Tu vois, il y a celle-là, j'utilise tout le temps. J'ai arrêté de prendre la Ferrari quand même. Bref, maintenant il y a celle-là. Celle-là, j'aime bien pour faire ça, roleplay star et tout. Winner. Moi, Après, tu vois, il y a celle-là, il y a la voiture de police. Et il y a la voiture. Non, celle-là, je vais la tester. Et madame, vous pouvez... Madame... Mais oh. Vas-y, dégage là, fais ta démonstration non premium. Après, vous voyez, il y a celle-là. Elle n'a pas le premium, ma petite sœur Lina. Pas premium. Elle n'a pas pu l'acheter. Ma mère, elle n'a pas voulu. Elle n'avait pas assez d'argent. On les a achetés tous les deux. Elle va peut-être l'acheter de 43 bits pour faire son skin. Ah, pas vrai, Lina. Donc après, il y a celle-là, j'ai déjà montré. Celle-là. mais Winner, il y a une... Wesh! Rendez-vous.
Voilà, celle-là, t'as capté pour faire les RP riches et tout. Winner, rendez-vous. Après, tu vois, il y a celle-là pour faire gangsta et tout. Rendez-vous à la maison Capté. 21 pour montrer les maisons. Après, celle-là elle est Winner, va à nulle. la maison 21. Pourquoi on l'a mis ici? Va à la maison 21. Le 21? Attends, Ouais. le 21, le 21. Oui, mon frère. Et pourquoi tu me dis comme ça, wesh? Alors, on va les montrer leur maison. Alors, là, quand tu veux quelle maison? Je vais te montrer. Celle-là, la maison. Non, moi j'aime bien la blanche. Ah, ouais. Ah oui, la blanche que j'aime trop là. Winner, Là, Winner, tu vois la fille, je lui ai demandé de m'adopter. En fait, elle a pas vraiment de Robux. C'est les Robux. Ah non. Bref. Après, les gars, vous voyez, bah, je pense que j'ai fait le tour de tout, non? Ah non, non, non. Là, j'ai trop voulu le savoir. Donc, après, il y a. Attends. Je regarde. Elle pas adopté. Quoi? Les gars, j'ai oublié de dire. Les amis, j'ai oublié de dire. Il y a. Ah! Wesh. Il y a la piscine, bref. Les gars, si vous voulez, peut-être je vais faire ça privé. Je vais vous le donner, peut-être, je sais pas. Quand j'aurai des Robux et vous allez jouer dedans. Les règles de mon serveur privé, c'est simple. Alors, en fait, donc, wesh. Je suis bugué. Je suis bugué. Moi, j'ai Ça, t'as vu? Je suis bugué. Bah ouais, tu vois, ta belle-vie à ta face. Bah, je trouve un glitch. En fait, les gars, vous voyez, avant, j'ai utilisé une appli podcast. Alors, donc, oui, c'est bizarre. Donc, les règles, c'est simple. Chillez, faites pas les fous, les scripts sont interdits. Et parce que les scripts, c'est vraiment énervant, les scripts. Les scripteurs, là, qui viennent, ils veulent. Winner, Non, attends. non. Attends. Winner, Attends. comment elle fait pour acheter une maison alors que c'est une petite fille? Alors, en fait, non, attends. Et aussi, quand vous voyez des gens, demandez-les si vous pouvez faire des RP. Peut-être des cambriolages, je sais pas, je vais Il y a régler aussi ça. les arpés où on fait un burger cube. Burger. Et les gars, aussi, un truc On pourrait à ne pas faire si on serve. Les gens là qui sont pas RP, qui font les gens là. Vous pouvez faire des RP racailles, des RP policiers, des RP pompiers, des RP astronautes, des RP ambulanciers, des RP super-héros, des RP, je sais pas moi. Bref. Winner, la fille, elle a J'espère que cette vidéo vous a plu. Moi, pourquoi ça m'a plu? Oui, j'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à liker, vous abonner, partager la cloche de notification quand je ferai de nouvelles vidéos. S'il vous plaît, faites ça. Allez. et aussi des arpés.